Nute Kailang a. Cha hung kidon ding e. Cha, Nute Kailang a. Kangpokpi, Nute Kailang. Jingkah pha in bot tong. Jingkah pha. Jingkah. Kangpokpi. Yang ne ho, ya sa le ni. Tu jingkah hin, jingkah mapi kei khat in Kangpokpi Nute Kailang a chadon a kache le. Soili la kon ham kapa hin, Khongsai veng an dalha le, la hin hotel bolpa khat in aum doh in. Chadon a kache, kanu jong. Apa, Nute Kailang a chadon a kache na hi. YouTube ma, YouTube ma kathot ta chu. YouTube ma kami lut ta chu. WhatsApp. Te se khat in. Phone a na kimi lut na iti ta. Ti da na chu. Jong phone a kan mi lut ta chu. Aya, nang toh kitu lom lom a. Khongsai veng a ana cheng abang le Lamka lang a kamu na mun tina hin akithe che uvin. Hin beu hon nang le lunghal kei diu tai me pa. Aya. Phone a kan mi lut lut khu an mu diu. Hung lunghal kei diu hi, Khongsai veng na um khau vai le noi lang a hin comment hin bol uvin. Na kimuto lou nau a sot phat na kapa hi kan vetsah nai ve. Anu me, Nute Kailang. Camera nga me le chen lo. Lai hi. Ka paute hotel hi. Atui ni ni ka ne na puri khat khat to es. Hoisi ate pi inu. Kal the u mo. Nang ve hoisi. Papau monu hoisi. Falafel kit ma. Ama falafel. Ai, kapa hi fel che. Ai, ai, driver sila, fel, fel, di lo. Driver fel ngai. Driver cha fel ngai. Apa e? Hai. Kei ni hena. Kan het bang chula, ai ni, galvang yang na kichibai masai. Ko lai ho le yang no. Kamu so nga. Kamu so. Nanu, nanu ho to na hung nga ba tong o. Kimboi te an thang nga to. Oh, tong tong kimboi te. Nang do tam lang na mo ko lang. Oh, samu so na. Nanu ta jong sopi ka hi. Oh, pha chu pha. Pha chu me, pha chu me. Hitin hotel a kigol pa hin ei mi ngan chang hin na. Mun dang dang a kol ho ko mai don sang in jong. Hena, ti ham, le, kito sa lo te, amo jong hi atam jo, gal ji a boina tu a hotel, hitia hong atam jo hi vin. Chun Nute Kailang a cha na don ji vu. Kei jong hiche dol a chu. Jingkah pi kei ka cha cha ka don. Masanga na sot le leu chu. Kangpokpi a nasatah a kiphinna a na kison chu na. Chule, ti tu hin, chi hon in, public ground, Thomas Ground na. Thomas Ground. Chu chi, sai Thomas Ground chu na. Thomas Ground hi practice ball, practice ball jong mi um in. Ground nom tah inei uve. Kangpokpi Thomas Ground ti. Tamtah in. Amun nom ahi a chu na. Mun nom tah inei u. Hiche hin. Tua hi ipi thil kiman am ti a tong chu. Ipi kiman am ti a tong chu kan vet le. Tararat, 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 tararat. Tam kalang gari tam toi te le Kangpokpi gari tam be lu pi nom na he. Sun lang la khon hung tam mong mong na to. Sun lang amo hi na gei u chu, i ho, Lamka khomi bilin tin. Ka hi thil man ipi ti ham ti ho, ve te ti vang a hi dukan hung kihong dei kihong lou la. Ake u chu kang pi te chu. Mo hi sum an nei, an nei ti ngu te ipi ti ham, sum ho lo jong gei jeng mu chu. Lai khat a um in na. Ai, te. Koi ni. Ye um bai na. Kangpokpi bazar a kihon gei kei vangin thil beh khat ka kichoh hon in, asa kiman tho i pasal thil choh ding in bag ai. Mo thu ham. Bag chu hi jat ti dei go. 800 lang ati hi. 800 lang ati a vang a, 500 ka ni lha hon le chun ka hat tho hon ti ne chu. Mo thu kai hon ni ka hat hon ni thil ni. Tua hi, thil ima khat doh tin hiau chu phone na te na. Kangpokpi hi mi a tho gei le. Masa ta mi a tho gei. Tang, tang, tang. Kangpokpi a kapu Khailun koma Thomas Ground noiya ka kholai leng hon in, tua hi ka in lutna hon ding lang chu, in lutna, kin ka kimanna dinga chu ka che hon ahitan. Tuni ka in lut ho, ti chu, ka in lutna hon, in ho jong athupi in, ahoi in, chu jong kan vetsah hon di. In hitabang hin, hiche in hi ka lut hon e ti ho, ahilou le la ka sahna ho jong chu, ka ma vetsah thei jong le kan vetsah hon ding ahin. Lhung kei a, nei vetpi jin kipa thu ka sei in chule, in lutna kin ho jong tunia kimang ding hi, kan vetsah ding ho jong ana ngah jing u hitin, damsel a kimuto kah lai seuvin, nabonchauvin sun thim chibai le, jan tin mangpha.